tsev na lawm na. Tab sis tsaus ntuj lawm muaj ntsis tsis tshua pom zoo os. Ne, tsis tshua pom zoo. Laib lauj, tab sis mas laib cov me nyuam ntses me xwb. Ub, haib kawg. Koj mus pov hauv los? Ok. Ua cas twb yuav tuag. Wb mus ncig los na, wb mus ncig kom paub tej thaj tsam no ces tag kis mas thiaj lom zem. Ces wb los ua steak noj na, wb los kib steak na. Ub, tsam no, koj niam, tsam no haib os, tau li koj siav. Ces wb txhob txwm thaij hais tias kom nej pom tias wb tuaj lom zem li cas. Wb coj lub me nyuam tsev me xwb, rau qhov tias wb mus ntsis ntshai thiab no tsam uas wb tsis tau pom thaj tsam no no, ces wb thiaj li no coj lub me no tuaj kom wb txhob, yog wb mus pem roob kiag tej qhov me me los wb txhob khuam, tiam sis mas wb ntshai tsam uas los nag kev nkos ces wb cia los pw ntawm lawv lub resort no lawm. Ces wb los kib steak noj. Ces npaj no wb tuaj pem roob no ces wb caij lub me me xwb na, rau qhov wb tsis xav caij wb lub loj loj rau qhov tuaj ces tsam uas no kev nkaus thiab siab siab thiab ces ntshai ces wb thiaj txhob txwm yuav lub me me no coj tuaj caij pem roob no, ho lub loj ces wb yuav caij nuv ntses los mus tua noog los ua si nram uas nroog nram tsev thiaj li tsis ntshai os. Npaj no ces li txhais ces yuav tau tuaj ua si li no, yog tsis tuaj ces yeej tsis paub mus qhov twg li, kab mob los muaj thiab ces tsis pom qab mus qhov twg li na, thiaj li txhob txwm tuaj ua si os. Wb tau loo pw ntawm ntug dej no los, wb kuj lucky thiab lawv lub resort no muaj seem kiag wb hu sai dhau na, ces seem kiag ntawm ua ntug RV park kiag no na, lawv lub resort no na, ces nyob kiag ntawm ntug dej ces hmo no yog wb pw no ces wb qhib qhov rai ces dej nrov li mas kab tias tau zoo tsaug zog heev li. Ib pliag soj kuv puas muaj sij hawm kuv sim mus nuv ob tug ntses no tso soj, es ib pliag kuv nuv li cas kuv mam li rov qab thaij rau nej saib. Zaj no mas yuav tsum tau ua neeg tsim txiaj na, nuv ces ua tej nuv kom lom zem xwb na, yuav tau release es kom luag thiaj tias yus neeg paub tab thiab. No ua lub me nyuam ua RV park no mas nyob rau ib lub me nyuam pov txwv me me ntawm ntug dej, muaj ob sab muaj no ob tug dej los ncig. Thaum lub neej no retire lawm ces kawg yuav tau ua li no li na, kuj lom zem kawg kiag thiab yog ib lub neej tshiab. Thaum yus caij yus lub loj tuaj zoo li yus lub kuj piv tau nrog luag thiab xav. Thaum yus caij yus lub me no tuaj mas yus lub mas me tshaj plaws thaij luag cov mas yus lub mas me tsis me li. Qhov no yog 9,000 tawm feet lawm na, yuav luag 10,000 feet above sea level, ces yeej txias tsawv thiab os. Thaum mab xaj zoo nkauj kawg tsam no na, tseem yuav tsaus ntuj. Wb ob niam txiv me me thiab ces wb lub tsev kuj me me thiab. Yees rau sawv daws tau saib, lom zem kawg. Wb qhov new chapter ntawm wb lub life no. Yep, wb daim steak ces medium rare, yeah, haib tiag tiag. hlais kuv xwb, coj mus hauv tsev ces hlais noj xwb tiag, tiam sis tau kuv ua cov no tso. Ua kom ib nyuag uas muag zog kom siab qab. Ces wb noj me ntsis mov no ces wb tawm mus pem lub me nyuam nroog rov qab mus taug kev hmo ntuj seb zoo cas tiam sis muaj ntsis txias na. Wb ob leeg Asia nyob no xwb, puas tas wb mus yuav zaub mas zoo li lawv muaj ntsis laim muag rau wb. Tsam no wb rov qab los, tsam lawv tias cov niag nqa kab mob tuaj txog ntawd. Ces wb los noj me ntsis hmo no, ces wb cov steak ces tiav li no. Ib hmos wb noj me ntsis ib yam, tag kis wb mam ho noj ntau, tag kis tej zaum yuav, kuv xav tias wb yuav tsum nuv tau ntses leev xwb xwb tag kis no. Ok, ok, thiab koj puas thaij kuv? No wb tso tawm rau tej phooj tej ywg saib. Tsam no kuv tsis tau nias li yom. Zaum no wb cov nqaij cov zaub cov mov siav lawm na ces wb yuav noj mov na. Wb noj very simple thiab. Tuaj pem no ces noj nqaij nqaij xwb. Ib hnub noj ib yam. Wb zoo li yus tsis xav txog qhov noj kom noj loj loj na, kom lom zem xwb na. Ok, rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, khob wai no haus rau nej na. Wb tuaj ua si no ces wb enjoy wb lub life txawv zog lawm. Tuaj pem tej no ces tiav los yas, phaj los yas, es thiaj nqaij nqaij xwb na. Wb noj kom nqaij tshaj plaws thiab tsuav wb tau lom zem xwb. Tiam sis yog wb caij lub camper loj tuaj mas wb yuav muaj rooj muaj ub muaj no thiab wb nyob kom haib zog tiam sis qhov no nyob depend ntawm wb tuaj xwb. Ok, wine thiab steak mas yeej nyob yuav tsum nyob ua ke tas mus li na. Ob tug kwv tij no mas sib cais tsis tau li. Ok, kuv haus khob wine no thiab wb yuav noj mov lawm, thaij li no rau nej saib xwb. Kuv nco nej npaum nkaus li kuv nco wine thiab steak na. Ok, wb tuaj txog lub Jefferson Lake no lawm no, zoo nkauj kawg 10,000 feet. Wb tseem tuaj mus nuv ntses ua si qhov no. Lub pas dej no mas zoo nkauj heev li na, ntshiab tshaj plaws. Qhov no yog wb ntshaw tshaj plaws rau wb niam txiv lub neej, wb tseem tau tuaj ncig ua si. Nyob nrog tham mas xaj no lub siab kaj tshaj plaws. Cua txias zias kuj tsis txias heev thiab tiam sis mas tab tom txias tau kho kho siab. Saum no ces yog 11,000 feet lawm saud ces pib tsis muaj ntoo lawm, ces tseem muaj ice nyob saud na. Lub lake no mas clear tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws. Tsim nyog yus ua hauj lwm ntev ntev lawm es yus so kam lub tsim nyog tshaj plaws li na. Cov neeg siab tiaj tiaj tus tus, es txog lub caij kaj kaj siab lawm xwb thiaj tuaj pem no na. Tso ib puas tsav yam pov tseg tag nrho na. Dej ntshiab tshaj plaws li no mas thiaj tsim nyog yus khwv peb plaub caug xyoo es rov qab los mus nyob kaj kaj siab na, nrog dej ntshiab, cua los txias, tham mas xaj los ntsuab xiab xwb no. Tsim nyog lub caij, lub neej retire tshaj plaws li lawm. Zoo li no xwb ces wb lub siab yeej tsis kam li na. yeej yuav rov qab tuaj dua, tiam sis lub caij nplooj ntoo zeeg, lub fall ces wb rov qab tuaj camp thiab pw pem no na. Tej no mas yuav zoo nkauj heev li, daj liab ntsuab sib xyaw daws. Vib thi kev so kam wb nuv ntses thiab lom zem qhov no ib ntsis ces wb mus nuv cov me nyuam ntses leev na. Qhov no yog lub pas dej zoo nkauj ces wb tuaj nyob kom ua chaw kaj siab xwb. Ib pliag wb mam mus nuv nram cov kwj deg thiaj li, thiab wb ib chim wb mam mus ua ntses noj. Li no xwb tiag, lub neej so kam no nrhiav chaw kaj siab nkaus, thaum muaj xaj los kom kaj tshaj plaws. Tuaj txog pem no mas nto roob plaws kiag li lawm na. Kho siab tshaj plaws lawm, ua cas tib pliag xwb yus txawm siv so kam 65 66 xyoo lawm. Xav kom yus lub neej yus muaj 20 xyoo xwb cas txawm siv txog caij laus lawm tiag tiag. Muab xav los mas tu siab kho siab tshaj plaws li. Tab sis neeg lub neej ces yeej zoo li no, txhob xav ntau thiaj li tsis nyuaj siab. Cas nws cia tuag nws na, tsis tau kov li ne. Ua cas hais li ko nws mus tshwm ntawd. Nws mus tshwm lub niag liab liab nyob puag tom no na. Txav pem toj no. Wb tuaj ncig ua si. Thaum muaj xaj zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj kawg tab sis thiab pob tw kawg rau hauv tob tob puag hauv na. Li cas los tsuav wb tau koom lub neej retire ob leeg ua ke rhiab rhiab ob leeg. Wb lub neej lom zem thaum wb so kam na. Tob tsawv rau puag hauv ces me thaub mas tab rhiab tas. Hnub no wb tuaj kuj yog ib qho uas zoo kawg kiag hais tias uas thaum muaj xaj zoo nkauj kawg kiag. Zoo nkauj kawg, lub caij no ces yog lub caij yus so kam los tab sis mas tsam no ces tsis muaj me tub me nyuam lawm ces yus ob leeg dim tes rov qab zoo li hluas nkauj hluas nraug tab sis mus qhov twg ces ib tug maj mam tuav ib tug lawm xwb. Yuav tsum so kam yog qhov no. Zoo nkauj kawg kiag, kuv tseem muaj ntsis rhiab caj twg ces kuv thaij wb li no na, ces kuv yuav mus tsom ua no, sab tid na, zoo ntau, tau rhiab caj twg na. Tob puag hauv li na. Ces kuv yuav mus thaij me ntsis rau qhov uas rhiab rhiab caj twg no rau nej tau saib. 100 tsav yam no yog los mus xaus lub topic los qhov subject no yog qhov wb so kam nkaus xwb. Kuv yuav mus tsom hauv na, ntshai dhau ces cia tsom thaum muab xa qhuav rau nej saib xwb. Txhob hais lus nrov rau kuv mas tsam kuv rhiab rhiab kuv cia li hais lus nrov tsis tau nyob li tsam no na. Ntawd ne, koj los nres lub pob zeb na, ntawm no xwb na tsis yog nrad na. Es thaij rau hauv no na. Ua cas ua tsis tsam luag hais tias los nres no thaij dua xwb na. Tsis nkuj nkaws li koj yuav cas los. Pom kawg, tsis pom no ne. Ub, yuav dawm ces aub aub txhob nphav kuv. Pab yeej ntxim ntshai kawg tiam sis tsuas ob leeg nyob ua ke xwb tsis khe li. Ntshai los kav liam. Rhiab tiag tiag, txhob ua zaim muag, ua zaim muag ces npaum nkaus yus pheej yuav mus hauv li os. Ntsia na, ntsia na, npaum nkaus caij nyob hoom xwb na. Haib tiag tiag. Lub caij no yog ob lub caij ntshai los ntshai ua ke, zoo siab los zoo siab ua ke na. Tsis muaj tais li na. Tsuav mus rhiab rhiab li. Maj mam tsam daws pob zeb thiab. Cov pob zeb no zoo nkauj kawg thiab. Hais li no, wb tseem yuav thaij ntau qhov wb tuaj ncig no. Dhau no ces wb ncaj qha rau nram qhov chaw uas yuav mus Nuv Ntses Leev lawm. Ntses Leev na, Ntses Leev Colorado dua na. Tsis tau tes thaij rau nej. Ok, laib dua ib tug thiab. Yep, hmo no yeej noj txog nthi li os. Ntses Leev, laib dua Ntses Leev Colorado, Ntses Leev Amelikas teb na. Lom zem kawg kiag tuaj li. Poj niam tsis nyob ze no no ces poj niam tsis laib, tsis tau thaij no es kuv tib caw xwb. Ntses Leev Colorado na. Ib chim no wb coj mus ua li no, wb coj mus ua xuj Ntses Leev no na. Ok, kuv mus daws cov na. Ib chim noj los mam thaij rau nej saib dua thiab. Ok, wb ncig tag zog wb tuaj no enjoy July 4 ne, wb ncig tag zog li. Neeg coob npaum li no na, pem ua nim no tej toj roob neeg tawm tuaj mus ua si na. Nyob luag teb chaws no mas luag khwv khwv ces luag tsis pub luag lub sij hawm kom seem kom xiam li mas luag thiaj li no ua tuaj mus ncig li no kom lom zem tshaj plaws. Coob tiag tiag, tsis ua si li. Pab lub tsheb xwb na. Tom ntej los coob tas npaum, tom qab los coob npaum, qhov no yog no tom wb qab no sib coob npaum li wb nres os. Ntsia tim hauv ntej na, sab toj tim los coob tas npaum li, lom zem tiag tiag. Ib pliag no wb tseem nuv tau wb cov me nyuam Ntses Leev lawm, wb mus ua noj thiab. Qhov no tav see rau tim roob tid na, lub dawm tim no zoo nkauj kawg kiag. Ces wb txog saum no seb wb thaij puas tau. Kuv muaj chaw nres wb rov qab thaij lawv lub dawm no. Tus me thaub tub nkeeg ces tsis kam tawm li lawm. Qhov cua loj thiab neeg coob dhau. Tuaj ib hnub no ces sab sab, ncig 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 tim roob los yog kis tauj tas li os. Ok, ces wb rov qab mus. Tam no ces wb los mus npaj ua Ntses Leev no. Wb tseem yuav mus ncig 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 tsis nyoo li na. Noj hmo tas yog hnub tsis poob ncig dua. Ok, ces wb tseem los no, cua loj heev, wb tseem los mus ua ntses noj nyob hauv tsev hauv. Ib pliag haus cov kua ntses tshiab tshiab laj laj siab tas ces wb mam li no rov qab mus ncig ua si thaum yav tsaus ntuj dua. Wb nres lub site number 44. Tsw ntses qab tas mus, tab tom yuav siav na. Wb yuav haus kua ntses ntshiab ntshiab. Ub, koj ua, wb tsis nco qab koj puas tau ua mov txua na. Koj tsis tau ua mov txua ces wb rov qab noj ncuav txuas puab xwb. Ok, ncuav txuas puab los mas. Ok, ok. Alright. Li cas los tsuav tau noj ntxuag ntses. Tuaj ncig li wb no mas yuav tsum yog ob leeg niam tib yam. Muaj tej khub niam txiv mas Tus niam tus boring dhau, mus ncig no tsis muaj qab muaj hau dab tsi. Tsom zeb kuv lauj kaub ntses zog. Yuav tsum ob leeg nyiam tib yam mas thiaj li lom zem thiab no. Nuv ntses los ob leeg nuv, nce roob los ob leeg nce. Ua kua las no ntxim qab kawg li na. Kib mas haj yam qab tab sis mas wb xav haus kua no rau qhov tias kuv yog koj ua rau kua tsawg zog, kuv mas nyiam kua heev. Koj kuj tsis qab. Ok, no xwb tiag. Ntses leev na. Ok. No npab noj li no na thiaj qab na. Wb tsis khoom thaij thaum noj na, tiam sis wb thaij thaum ua xwb na, ces wb mam li haus cov kua xyaw, kua txob jalapeño mas qab tiag tiag. Ok. Yuav kuv mas thaij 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 no twb tsis tau nyem es twb tsis pom koj daim nqaij ntses leev li os, qab li, qab qab li npab noj ho ntev ntev mas tau noj ib zaug ne vim. Kuv ntsia koj noj xwb pog. Pog, kuv ntsia koj noj. Qab thiab, tsam no tshaib plab thiab los cas qab luaj li. Kuv txhob noj tsam ib cov phooj ywg pom yog lawv nqhis nqhis. Hnub no wb rov qab na, wb tuaj mus ncig ua si pem roob no wb rov qab, ces wb thaij lub zos thiab thaij tej no chaw wb ncig no wb yuav rov qab na. Tso thav mab xaj tseg lauj, tuaj ncig ua si li no, rov qab kuj kho siab li thiab, tiam sis yuav tsum tau rov qab mam li npaj tuaj dua. We got to go back home. It's because no place like home. Wb so tom lub me nyuam zos dawb dawb me me puag tom no na, ces thaij thaum wb yuav rov qab los mus tsev. Kho siab zim xwb. Qhov no yog yus txoj kev ua neej, kev ua neej mas yus npaj kom muaj noj muaj haus, muaj chaw nyob, ces toj mus yog muaj kev lom zem. Nag hmo wb mus pem lub pas dej ces lub pas dej nyob pem lub qab roob yuav luag nto lub ncov roob pem no ntag na, 11,000 feet tawm me me na lub pas dej no na. Es wb los mus tsev lawm na, thaij kho siab zim, rov qab mus tsev mas npaj dua, rov qab tuaj mus ua si dua.